Kodi muli wokonzeka kuona kusintha kwa dziko kumene sikunachitikepo? Pamene dziko lonse lapansi limayembekezera mtendere kudzera mu mgwirizano wa masabata awiri ceasefire yapakati pa dziko la America, Iran komanso Israeli, nkhani yatsopano yaphulika. America yadzutsa asilikali ake kutseka njira ya mafuta ya Strait of Hormuz, ndipo China ikunenedwa kuti ikutumiza zida za mtseri ku Iran. Lero pa 14 April chaka chino cha 2026 tikuunika nkhani imeneyi yomwe ingasinthe mitengo ya mafuta m'manja mwanu komanso kutsegula nkhondo yayikulu pakati pa mayiko amphamvu kwambiri. Kodi Trump akwanisa kuletsa China? Kodi Xi Jinping akupanga njira yanji mtseri? Takulandirani mukafukufuku wathu wodzama kwambiri, koma kuti tidziwe komanso kumva zonsezi tiye tikhalire limodzi kufikira kumapeto kwa videoyi. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Pa 13 April chaka chino cha 2026 CNN yatulutsa ripoti loti China ikutumiza manpads kapena kuti mizinga yonyamula paphewa ku Iran. Kufotokoza momwe China ikugwirisira ntchito mayiko ena kapena kuti third party countries kuti mizingayi isadziwike komwe yachokera. Mwanjira ina dziko la China malingana ndi ripotiro likuonetsa kuti China ikumapereka mizingayi kugwiritsa ntchito mayiko ena omwe si dziko la China, koma ndicho linga choti asadziwidwe kuti ndiwo akutumiza mizingayi. Pofuna kugwetsa ndege za nkhondo za America ngati nkhondo itayambiranso pambuyo pa ceasefire, ichi ndicho linga chachikulu chimene chikuchitidwira zinthuzi. Ndipo dziko la Iran ndi lomwe lili ndi lingaliro lomafuna kumazipherera pamene mizinga ikuponyedwa ngati nkhondo iyambirenso pakutha pa masabata awiri. Pa April 12 mchaka chino cha 2026 Trump analemba pa tsamba lake la mchezo mawu aukali, ndipo mawu ake anafotokoza kunena kuti ngati dziko la China likupititsa zida mdziko la Iran, msonkho wa 50% wa katundu ochokera mdziko la China ukhazikitsidwa, pa chizungu amangoti tariffs. So malingana ndi msonkho umene Donald Trump adalankhula kunena kuti akhale akuyika pa katundu ochokera mdziko la China ngati zili zosimikizika kuti dziko la China likutumiza mizinga mdziko la Iran, msonkhowu ukhala ukukhuza zinthu zochuluka kwambiri pa chuma cha dziko, ndipo izi zichititsa kuti katundu akwere mitengo, ndipo zinthu monga mafoni, zovala ndi magalimoto zikhala zokwera kwambiri. Ndipo Trump akufuna kusonyeza mphamvu msonkhano wawo wa mu May usanafike, chifukwa pali lingaliro lonena kuti Donald Trump akumane ndi mtsogoleri wa dziko la China May chaka chino cha 2026 kuti awunikire nkhanizi bwinobwino. Pa April 13, 2026, mawa wa 10 o'clock Centcom idayamba kutumiza zombo zake ku Iran zimene zimakaseka njira ija ya Strait of Hormuz. Ndipo njira imeneyi ndi njira imene China imadalira kwambiri kumeneko ku Middle East. Pafupifupi 50% ya mafuta ake ku dziko limeneli la China imatenga kumeneko ku Strait of Hormuz. So Wang Yi yemwe nduna ya China yadzudzula mchitidwe wa America kukhala osokoneza mtendere, ponena kuti dziko la America likugwiritsa ntchito njira zophinja anthu kwambiri, chifukwa likutsekanso njira ya Strait of Hormuz imene pafupifupi 20% ya mafuta omwe amagwiritsidwa ntchito pa dziko lonse lapansi amachokera ku njira imeneyi, maka mdziko limeneli la Iran, zimene zachititsa mitengo yosiyanasiyana ya mafuta m'maiko onse osiyanasiyana kukwera
kwambiri. Ndipo dziko la China 50% ya mafuta awo imachokeranso ku njira imeneyi. Malingana ndi documentary ya mkulu wina adafotokoza kunena kuti nkhondo iya pakati pa dziko la America komanso Iran ndi nkhondo yodzemberera monga muja anthu achitira pomenya mwana kufuna kuti bambo wake alowerere ndi cholinga kuti amenyepo bambowo. Anthu ena anafotokoza kunena kuti dziko la America likudzunza dziko la Iran ndi ganizo lofuna kuti China izunzike chifukwa ma rivals awo ndi dziko la China, kapena kuti amene amapasana mpishupishu kapena pressure ndi dziko limeneli la China. Popeza dziko la China limadaliranso mafuta ochuluka kuchokera mdziko la Iran, adafuna kugwiritsa ntchito dziko la Iran polidzunza ndi ganizo lonena kuti ma impact ake agwere ku dziko limeneli la China. So pali mafunso osiyanasiyana amene anthu akumafunsana kuti kodi China ikugwiritsa ntchito Iran ngati chotchingira kapena kuti bargaining chip pa nkhani ya Taiwan. Kodi nanga ubale wa Xi Jinping ndi Iran omwe unalimbitsidwa pa September 2, 2025 padakali pano uli wotani? Ndi mafunso amene anthu angaziyankhe okha, koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti dziko la America likuganizira kunena kuti dziko la China layamba kutumiza ZIDA zankhondo. Pali mafunso osiyanasiyana omwe anthu akumazifunsa kunena kuti kodi nchifukwa chiyani msonkhano wa chaka chino unachedwa. Ndipo yankho lake lenileni ndila kuti chifukwa cha nkhondo ya February 28, 2026. Koma pali funso lonena kuti kodi zomwe zingachitike ngati atsogoleri sapangana bwino mwezi wa mawa ndi chiyani. Kodi ngati mwa ceasefire 2 weeks imene yayikidwa ngati kupumira nkhondo, maiko akakhala pansi kufuna kukambirana zachisogolo chokhuza nkhondoyi kuti ima kapena ipitirira, kodi ngati samvetsetsana zitha motani popeza ma impact ankhondo yomwe iyangomenyedwa masiku okwana 38 okha akhudza dziko lonse lapansi. Ndi mboni inu dziko lino la Malawi tili ndi mtengo wokwera tsopano wa mafuta, komanso kwa onse amene timatsatira intaneti takhala tikuona ndithu malipoti osiyanasiyana kuonesa kunena kuti maiko osiyanasiyana akhuzidwanso ndi nkhondo imeneyi, katundu osiyanasiyana kuphatikizirapo mafuta amene ali ngati mtima wa zochitika zosiyanasiyana pa moyo wa anthu wa tsiku ndi tsiku. Pambali pa zonsezo chinthu chachikulu chimene ndi choyipa kapena zotsatira zosakhala bwino za nkhondoyi ndi miyoyo yochuluka imene yaludzika mkati mwa nkhondoyi. Mundikhulupirira kunena kuti ena mwa anthu omwe aludza miyoyo yawo ndi makolo, ena mwa iwo ndi ana, ndipo ena a iwo ndi anthu amene amathandiza kagulu kena ka anthu, koma ndiye kuti ena ake atsala pa mavuto chifukwa cha nkhondo ngati zimenezi. Monga tinakamba kale, zifukwa zimene maiko kwambiri amamenyerana ndi nkhani za nuclear weapons, kuletsa dziko la Iran kuti lisamachite katundu wa nuclear. Koma funso nkumati chifukwa cha izi dzona kulola miyoyo yopanda banga, yopanda chifukwa kuludzika. Ena nkumasangalala nkumakoledzeranso nkhondo ngati imeneyi kuti anthuwa adzimenyana. Kodi izi nzotani nanga dzikoli likupita kuti? So zomwe taona lero si nkhani chabe, koma ndi mbiri yomwe ikulembedwa pamaso pathu. Dziko lili pa mphambano. Kumbali ina pali America yomwe ikufuna kusonyeza ulamuliro wake, ndipo kumbali ina pali China yomwe ikufuna kukhala mphamvu yatsopano pa dziko lonse lapansi. Kodi msonkho wa 50% uyamba kugwira ntchito? Kodi zombo za America zidzatsegula njira ya mafuta ya Strait of Hormuz chofunika kwambiri? Kodi msonkhano wa mu May udzatulutsa mtendere kapena ndicho chiyambi cha nkhondo
nkhondo yachitatu ya dziko lonse. Mantha akulu a anthu ali pamenepo kuti kodi msonkhano umene uliko mu May pano, pamene dziko la China ndi mayiko ena akukambirana ndi dziko la America, kodi pakhale zokambirana zotani? Kodi zokambirana za mtsiku limeneli zizakhala zopindulira anthu kapena zidzakhala zosangalatsa amene ali kumeneko? Musaiwale kuti nkhondozi zikamachitika mwanjira ina iliyonse tifune titsafune pali ena amene amakhala akupindulapo. Kodi ipindulira kagulu kameneko kapena anthu wambafe? Tipezaponso phindu pakukambirana kumeneku. Tiona zosintha kuti kodi nkhondo ilekeka kapena ikhale ikupitirira ndi kupitiriza kuphinja inu ndi ine amene tilibe vuto lililonse, koma chifukwa cha anthu ena adyera, kaganizidwe kongofuna kumazikundikira zinthu zonse, kaganizidwe kofuna kukhala wamphamvu kuposa aliyense, kapitirira kutsogolera mavuto athu. Lembani maganizo anu mu comment section musimu. Kodi mukuona kuti ndani ali olondola pa nkhani? Musaiwale kuchita subscribe ndi kukhoza bell ra notification kuti mukhale oyamba kudziwa zikasintha. Ino ndi nthawi yakusintha ndipo ife tili pano nanu pa step iliyonse. Dziko mopogonjera tizaonana mu video yotsatira pomwe tidzapereke malipoti azonse. Kwa video ya mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Choncho pitirizani kukonda ma programs athu pano pa Summer Vita YouTube channel.